Старт через 10 минут, дети! Стараемся делать разнообразными мероприятия, хотя и второй год мы стараемся всегда менять локацию, чтобы участникам было интересно. То есть в прошлом году мы проводили на Покровском тракте 25-го километра, в этом году мы проводим во Владимировке, это у нас новая карта. Участникам более интересно, конечно, на новых местах. Маршрут ыарахан, ыарахан баҕайы. Аны дьарыктаммакка сүүрэр буоллаххына ыарахан баҕайы так. Ата постоянно сүүрэн диэххэ наада буолла. Иннэ диэн ылаа иннэ диэбит даҕаны кыралаан түһүүрэ сатыыбыт. Ата сүүрэр буоллаххына үчүгэй. Холобура, ханна дьаама сытара, ханна били маннык туох бугор баара диэн, ону барта карта барта уруһуйданан турар. Ол ону барытын үчүгэй баайдык ааҕан, түргэнник, сып-сап курдук түргэнник сыыдамнык сылдьан кэлиэхтааххын. Быйыл бу тоҕус оҕолоох кэллим. Тоҕо диэтэххинэ оҕолорум бүгүн Аммаҕа сорох оҕолор били туох награда ылаллар киһи. Ол иһин хаалан хаалаллар. Получается, у нас папа, он чемпион республики по ориентированию. Как у нас дети родились, так мы сразу ездим и на старт, и получается, дети, вот Полина у нас, она начала заниматься с 7 лет. А вот Роме сейчас 4 года, он начал заниматься с 4 лет. Ей, она с 6 начала заниматься, Кира начала заниматься с 7 лет. Атымын бен уйбаһыныбыска хэттис классын жарсына кэлбитим. Кинне тоойор була киниэхэ мин бигэ төрөөбүт убайым Вячеслав Мохначевскай эмиэ киниэхэ дьарыктаммыта. Эмиэ өлүһүн кини убайбын батыһамын бу хэттис класска киниэхэ кэлэн бу көрүҥҥэ эмиэ ылсан дьарыктан кэлэн барбытым. Уйбаан Семеновичтиин биһиги эдэр хаспытын бииргэ да друзья соперники буоламмыт илин кэлин да түсүһүү боҕо кини Мэҥэттэн Төҥүлүттэн мин Амматтан очоттон даҕаны оннуттан дьэ киһи боҕо тибитэ оны табаарыһым этэ буоллаҕа дии элбэххэ үөрэммитим. Баһыныс дьарыктааһыныта хотугу Монголия Дети Азии бастаабытым. Оны иккис буолбутум. Онто сүүрүүгэ сүүрүүгэ улууска элбэхтэ бастаабыппыт бар интервью туризмҥа элбэхтэ бастаабыппыт. Иван Семенович туризмҥа эрэ спортивнай ориентирование буолбакка эрэ, ону таһынан чэпчэки атлетикаҕа мас тардыһыытыгар буоллун, игровой көрүҥүгэ буоллун барытыгар дьарыктыыр этэ. Онон бу республика таһымыгар үлүһүн бу элбэх ситиһиилэр кэлбиттэрэ. Кини профессиональный спортсмен этэ. Хабаровскайга физкультурнайга именно ориентировщик быһыытынан бүтэрбит киһи, элбэх ону дьарыктаабыт киһи, бэйэтэ улаханнык Советский Союз үрдүнэн сүүрэ сылдьыбыт киһи, онон элбэххэ үөрэппитэ, такайбыта, онон табаарыспын онтон бастаан тураммын дань уважения дииллэр да, артан иккиһин оҕолорбун дьарыктыы кэлэбин буоллаҕа дии. Ориентирование – это прекрасный вид спорта. Я рада, что и дети принимают участие, и взрослые, потому что здоровое поколение, здоровая нация.